Ayang dal dal lagi, kerosene dal lagi. Nini marum dam mani. Bazaro tabuk marum dam 35 taka, 37 taka. Marum dam 35 taka, 37 taka. Boro marum bazar to bondo khe kha bo, marum dam tabuk 35 taka, 37 taka. Bazaro swnam ba tabuk marum dam bwswk 35 taka. 2018 tala chini marum dam bwswk tabuk 20 taka. 22 taka tabuk dainai di. Bwswk 35 taka marum dam. Je jaga sini 100 taka bo paio, tabuk 190 taka. Dalni dam je jaga age 50 taka, 60 taka, tabuk 190. Kerosene dam tabuk nai age bwswk. Kerosene dam tabuk age 50 taka, tabuk 95 taka, 100 taka kerosene dam. 5 bosor age ni kok se sadi. 5 bosor age kok se sadi. Nini dal kerosene theke suru khainai, marum theke suru khainai. Kerosene theke suru khainai, gas ni dam theke suru khainai, oba dam barijak, sadharon borok khub bekha tei tongo. Income kwrwi, borok sorkar government phalwi 200 taka. Borokno no chwng taisa Tripura rajyo o chini manthai sokthai ni bagwi chini bishesh khlaiwi ei elakani bishesh khlaiwi lama nungnani twi school amohai samungni bagwi chini yaksi bodol je khai kwlangmani bono kaham, bonono chwng taisa tubnai, chwng bishesh khlaiwi chwng abono tabuk elaka elakai chwng jokhon borokni thani thango, borok chwngno hai kheno kok saui tongo. Okay, belai hambai phaidi khe tabuk chwng Tipra Mothani bagwi thanai, Tipra Mothani tabukni condition bomo hai nokni o Ambassa kendro. Abo kisa chini nai tongnairokno saklai khe belai chakuknai. Belai belai kheno hambai chini Kurukshetra channel no. O channel ni madhyome o ang Tipra Mothani wngwi ba chini doliyo gotoni wngwi Tipra Motha doliyo gotoni wngwi ang sanani muchugo. Sana naimani muchumani khai tabuk chwng kaisa udharon khai mano. Chwng ban jamanao tamo wngkha, tamo sukha nuk sukmani bisingtwio kaisa kwtal sorkar tubui laiano hwnwi jotono jati, jonojati jotono naharwi chwng je sakni thwino thwi hwnyawi chwng jotono dukho kosto khaiwi sorkar kwtal 2018 nirbachono tubujakkha BJP IPFT sorkar. BJP IPFT sorkar tubumani paka pokto 5 bosor lai thangkha, tabuk chongmari tei waisa phaikha. Taisa haino hai borok jumla kok sawi bibinno jagao upoprochar sarok tongkha, unnoyon khaikha, development khaikha. Kintu saboni bagwi development wngkha, abo norok social media ni bisingtwi bo poriskar khe nuknai. Ebong agami chongmarini o je 16 tarik February, 16 tarik February belai guruttopurno nirbachon. Chwng bam jamana naikha, ram jamana naikha, sam jamana naikha, tabuk BJP naikha. Chini dopha, mukumu, hukumu, kumurnani simi se baki tongsio. Tai development ni bisingtwi kuno kichu chwng tai nukliya. Abo to kwtal kok ya, je sothik choloi tongmani nukmani kisu kisu leader ni bising development nukjakha, kintu jati dopha ni bagwi ha rokha khainani bagwi kuno lama nukjakliya. Abo poriskar tabuk 16 tarik February jotono chini constituency 47 constituency assembly seat ni Tipra Mothano vote rinani bagwi 16 tarikno naisinglaijak. Har har jagao chwng chini candidate no twiwi door to door ebong bazar sobha, nokhla sobha, har jagao chwng program khaimani. O Tiprasa wngtho, wanjwi bosongni wngtho, thuruksa bosongni wngtho, Hindu, Christian wngtho, jotoni thanino chwng sara mano. Phainai 16 tarikno no chwng naisingjak, Tipra Mothano vote rinai, Maharajno loge rinai hinwi chini 47 Ambasao obono bisas khaiwi chwng 90% chwng vote mannai hinwi asa bisas khaio. Belai hambai, phaidi khe tabuk chwng chini leading je government khe bo tabuk je BJP IPFT habang khajak BJP ni bwkhak thangnai, nini tamo saklaimung tong je nini constituency khe bo kendro no twinai, please. Prothomno jotono sari kaham hambai je Kurukshetra ni o jaga to ano jebabe information rimani ebong ani bwskango jara tongmani rok ebong o norokni channel hoite jotono hambai khulumkha. Actually, je borok samani sorboprothom no ang CPIM no sungnai, unnoyon khlaiya, tamo khaiya, 5ta bosor tamo khaijak, borok jehetu proshno khaikha. O proshno no ang sungnai. To er loge loge ang sungnai, borokni je prarthi, bo jagani tubujak, o prarthi no ang sungna nango. Jehetu chini 5ta bosor thangjak o jaga to, chwng o jaga to matro KG se pori tongo tabuk, borong MA complete already. MA complete bai chwng KG satro, tini o jaga to jehetu proshno phaikha, o proshno no ang proshno uttor rinani bagwi ang ready no. Tophano ang o jaga to sanai, BJP, Bharatiya Janata Party unnoyon khlaiya. Dirgho 25ta bosor jodi borokni yako tongo, osuk bosor, 25ta bosor jodi borok khai khai, onek kichu khai mano. Kintu Bharatiya Janata Party totkalin sorkar phaimani o jaga to chwng sorboprothomo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya jonmodin divos palon holiday government o rijak 19she August. Tabukbo chwng saimano kaisa oitihasik bisoi. Chwng ani boyos tabuk 37 bosor. Ang class 1 ni hoite tabuk porjonto kunu government omo hai twi holiday riyakho, ang kunu din nungyakho, hoito norok nungmano, ang kintu o Tripura ni haste ni ang bo cherai, ang nungyakho, ekmatro oitihasik BJP khlai rijak chini Narendra Modi netritwo. To ditiyoto, chwng o jaga to Tripura hasteo je BJP phai 5ta bosoro hatai kotor khai rijak kaisa oitihasik. Titiyoto, jebhabe o BJP phai lama twi kwrwi jehetu sajak, chini CPIM ni dol rok dirgho 25ta bosor tamo khaikha, tarpore chwng 5ta bosoro lama twi kwrwi sajak. 2-3 din ni bisingo no, 2-3 din ni age no ang thangkha Kaisimsarao. Tabuk porjonto twi ni kam choli tongo deep tubewell. Tabuk thangdi chini Kumardon para, chini Boloram VC under o, Usuk Pahar elakao twi swnamwi rijak. Tei chini Boloramo, chini Bagmarao, chini yango Charmel elakao bo protekta jaga to twi ni bebosta nogo nogo pipe connection aste aste khlai rijak tabuk porjonto je ang naimani. Tarpore o jaga to jehetu am janata chwngno bisas khlai tongo tabuk porjonto protekta elakao, pahar elakao chwng hapmani, bishes kore chini prarthi, local prarthi ni bagwi chwng o jaga to bigoto je 5 bosoro je vote manmani chwng obo tin gun vote besi mani joylab khainai. Usukno ani kok prothomo. Okay, phaidi hingke yango chini CPM ni bwkhak kok tisajak, ang dagotono koinai, kuno mungsa se nwng phirok mung rwna da muchung. Chini BJP ni dagoto adong to sai rwkha, CPM ni bwkhak norok mungsa samung khailangliya hinwi, aboni twi tamo kok phirok mung rwna muchung, please. Khub hambai. Ani takhuk BJP ni je koyekta proshno, bishesh khlaiwi ano je sungmani, thangnai 25 bosor ei Tripura rajyo o Tripurasarokni bagwi ei Left Front sorkar tamo khlaikha hinwi. Bo sai khwnarikha je BJP 5 bosor borok KG 1 o se borti wngkho hinwi. Asole je gonotantrik poddotini moddo diya je chongmari, chongmarini Bharatborshoni songbidhan onusare bini meyad wngkha 5 bosor. 5 bosor pore abo niyom onusare no kaisa chongmari wngnai, jonogon jaro vote rinai, bini no sorkar gothon wngnai. Khainani hinkhai bo 5 bosorni bisingo no bini o somoini moddhe no bo samung tangnani nangnai. Takhuk sai khwnarikha, BJP sorkar phaimani pore ei Tripura rajyo o Maharajani jonmodin upolokkhe Tripura rajyo chuti ghosona khlaikha. Ei Maharaj Tripura rajyo o BJP sorkar phaimani pore Boromura paharno hatai kotor bumung rikha. Amo hai khlaiwi proti nogo nogo twi rinani bebosta khlaikha, bo o kokno sakha. Ang takhukno sana naio, tai jara chini channel ni moddo diya khnanai jottono no ang jeta sanani naio. Thangnai je 25 bosor Bamfront sorkar ei Tripura rajyo o 25 bosor ya, 78 salo Bamfront sorkar phaimani poreno, bishes khlaiwi Tripura rajyoni chini bukung bararokni bagwi borokni ei je bishes khlaiwi jara chwng tabukbo upojati hinjak tongo, ei jati dophano bwskango tisai twlangnani bagwi ekta gusti bo jatio porinoto wngnani hikai bini prothomono sikha, orthoniti, bini samajik, ei tinta bishoy twiwi bo jodi development wngya hwnkha kai kuno dino bo ekta jatio porinoto wngwi maya. Aboni bagwi chini yaksi bodol 78 salo Tripura rajyo phaimani poreno ei Tripura rajyo o ADC gothon khlaikha. ADC gothon khaimani moddo diya Tripura rajyo o Kokborok bhashano swikriti rikha, Kokborok bai school khlaikha, college stor porjonto, abo tabuk degree course, master degree porjonto khainani bebosta khlaikha. Chini upojati jati gustini bini kristi sanskriti, bini cultural development ni bagwi Khumulwng tabuk ADC headquarter o aro ekta folk music college, abo bo Bamfront sorkarni amolono protistito khaijakha. Abo bade sara Tripura rajyono protekta parao je somoyo sikha montri tongmani Dasarath Deb, bo nijino sakha, ei Tripura rajyo o Tiprasarokno jodi sikkhai dikkhai agogwi twlangnani hinkhe proti parao school khainani nangnai, proti parao school dikha, proti parao thangnani bagwi lamani bebosta khlaikha. Aboni pore bo ei 25 bosoro dirgo somoy ei Tripura rajyoni bishesh khlaiwi upojati ongsoni borok rokno bwskango tisawi twlangnani bagwi borokni sikha bebostano teibo bwskango agogwi twlangnani bagwi bibinno sikhagoto je bini swrwngnani bagwi o jagao scholarship ni bebosta Bamfront sorkarni amolono khaikha. Protyonto elaka rogo jekhano school hakchal porinani chwrairok sujok mannani bagwi hostel ni bebosta, residential school ni bebosta Bamfront sorkarno khlaikha. Protekti block o English medium school, model school Bamfront sorkarni amolono khlaikha. Protiti jagao no amai khe residential school ni bebosta khlaikha. Tai sasthyo porisebani bagwi protiti mohokuma sasthyo aboni khlaikha. Kintu chwng nukha je thangnai je 5 bosor, ei 5 bosoro BJP sorkar phaimani pore ADC elakani prai 200 ta school, a jagao school bondo khlai rikha. Chwng phaimani pore onek kisu khaikha hinwi, kintu chwng nugwi tongo, ei somoyo je school bondo khlaimani, tini school o master kwrwi, chhatrorok master sano, master rok tini jara qualify wngwi TET porikha riwi pass khlaiwi chini upojati ongsoni sikla sikli rokbo borokbo tini je jagao chakri sankha hwnkhe chwng nukjago je ei somoyo ei sorkar BJP IPFT ni je sorkar police riwi se o chakri sannai sikla sikli rokni uporo bo borok tini amai khlaiwi borokno o jagao chakri je sanna thamani se borokni upore amai khe police no riya kunui bibhinno dhoroner bongni upore amai khe nirjaton khlai tongo. Borok je sao tini ei Tripura rajyo o taisa borok phainai ba ei 47 o borok taisa jitenai. Tei kaisa sumung ano je sungkha je parthi, parthi bo jagani hinoi. Tini je parthi BJP dolni, thik ase bo local, kintu chini CPIM ni je parthi Omolendu Debbarma, bini nok Kamalpur sub division o wngwi mano, kintu chwng jodi ani BJP ni takhukno jodi sungkha hwnkhe, tabuk porjonto je MLA tongnai Porimol Debbarma BJP ni, bini nok khai boro, bini nok bo to Komolpuro. Development khainani bagwi bo ekebare Ambasani wngna nangano ba Kulaini wngna nangano, amo to kok ya. Bo jodi Salemani hingkha kai, bo jodi Kochusorani hingkha kai, bo je i Ambasa elaka o development khai manglak, abo to wngwi maya. Karon development khainani amohai ichha tongnani nangnai. Abo ang je sugo develop jodi wng tongkha kai BJP rokni neta de wngni wngkha. Tini ang bekti akromon khainani thangya. Tini nugo je parthi mangwnang Susri Suchitra Debbarma, bo ani nok bai besi chalya. Bo tabuk bortomano Panchayat Samiti ni chairman, kintu chwng nukha chairman wngmani age bo bini amai kai bini nok ba bini je nijoswo je tomung chamung bo mohai tongmani. Tini Panchayat Samiti ni chairman wngwi bo gari paikha, bo tabuk nok huk tangkha. Jodi development wngkha hwnkhe borokni neta jara amahai sorkari adong rogo tongnai borokni no development wngkha. Aboni bagwi ei elaka o ang asa khlaio tai BJP no bui vote rina kwrwi jottono poriborton naio, poriborton jetsa kai phano wngnai, ei 47 o bo jetsa kai phano BJP harinai. Abono chwng nogo nogo thangwi borokni thani thangwi chwng abohai khlaiwi sara mano. Oke, phaidi khe, joto naitongnai rok teisa haini saklaina muchungo 47 Ambasa je ST seat o, Tipra Motha ni batanai Chittaranjan Debbarma tei All India Trinamool Congress ni Chandan Mok Chaudhary tei aboni khe independent ni bachajak Krishna Kumar Debbarma tei CPIM ni bwkhak tei Amalendu Debbarma, BJP tei Bharatiya Janata Party ni bwkhak tei Suchitra Debbarma tei Independent tei khoroksa haino bachajak Kornodon Chakma. O khorokdok o kendro jotoi bachajak phaidi khe tabuk ang Tipra Motha ni bwkhak thangnai. Tipra Motha koita seat manwi hapang khano, bomo hai feel tei bomo hai uansukmung nini? Belai kheno hambai chini takhukno, question bahut important. Bo question important no chwng kaisa no sanani muchungo Tipra Mothani bwkhaktwi. Chwng naikha Tripura rajyoni obostha khub olpo somoini bisingo chwng nukha, tamo bo bahai position o thangmani, tabuk bo jagao yapri sekha hwnkhe jati, jonojati jotono ekoi level khe mwthangjaknani. Bo lamao thangkha khe hamkha, hamnai hinwi no chini Tipra Motha uansugwi tabuk chwng je tabuk chini takhuk chwng bektigoto kuno wngkhoya, party o goto kisa misa ma sanai, bam amalo je wngkha, wngkha abo public rok jotesto sikha, even tabuk je situation o je cholai tongmani, je 2018 sal cholo paltaini salo tamo chwng result nukha, abo to chwng tai kwtal sanani nangya. 25 bosorni to pawi phano mano, tabuk chwng tabuk setting je 5 bosor cholai tongmani, obo to chwng tabuk pawi maya kho. Omo sudur tatalni bade kichu kwrwi na chwng asa khaio Tipra Mothani torof theke o. Aboni bagwino 47 Ambassa constituency ni 51,187 vote. ST voter 26,987 vote, general voter 24,260 vote. Aron bisingono chwng poriskar khe twi hai aina hai khe poriskar nukha. Tabuk chwng na BJP na CPM, tabuk borok aro kwcharo hupla hupli sabo develop khaikha, sabo develop khaiya, abo chwng jara voter no sai mannai. Chwng oro neta rok sanai, chini party ni wngwi chwng develop khaikha, tai kaisa sanai, tai kaisa develop khaikha. Kintu abo public no jobab rinai, public jobab rinani bagwino taisingo bo ang kisisa o kokno sakha, 16 tarik February, Brihospatibar sal, rangchakni sal, mulyobanni sal. O mulyobanni salno sara Tripura rajyo o chwng bui hai kotor party, national party ya ba chikon party. Chikon party ni bising twi phano chini Maharaj ni twiphang bai, Sri Sri Maharaj Pradyot Kishore ni twiphang bai, chwng tabuk chini state president BK sir ni twiphang bai, chwng aro chaitokjak 42 seat o chwng je candidate rikha. Chwng arono poriskar jotono chini Tipra hani borok rok sai mano. Omo Maharaj ni dol communal dol ya, communal dol khainai, communal rajniti khainai hinwi jara sanai rok abono bektigoto communal khainani muchungjak tongkhana. Tobe Maharaj ni bwkhani kok, Maharaj ni bukhukni kok, je uansukmani je samung khaijago, norok nukkhana je tabuk chwng TTAADC o jeta 2021 sorkar phaimani. Tipra Motha single party thino sorkar phaimani, chikon party, kisusa somoi baino party swnamjakmani, obo Maharaj ni ashirbad, Maharaj ni wansukmung, chwng Sri Sri Maharaj Pradyut Kishore no thwi bo pawglak, tabuk bo pawglak, agami bo pawglak, bini logeo chwng tongnai. Tipra hani chini 40 lokho borok Tiprasa, non Tiprasa jotono Maharaj ni phaisingo tabuk perfect leader, dynamic leader. Bo kaisa bini, bo kebono rang sanya, ri sanya, tamo sanya, tobe bo jati jonojati ni bagwi nangkhai sompot phawi phano dophano rokha khainani, hano rokha khainani, future no chwng bahai khai tlang thangnai, development bahai khai khainai. Obo to social media ni bisingtwi apni chwng sai mankhana chini Tipra Mothani manifesto rok sarokjakha. Abo khub joriro dorkar ni bagwino Maharaj wansugwi khaikha. Abono naharwi chwng chini Tipra Mothani tabuk phainai 16 tarik February o jeta assembly election wngnai, 42 seat o chwng 34 theke 36 obdi chwng seat mannai, kwplai joy wngnai, Maharaj ni ashirbad mannai chwng. Oh, tei kaisa nono swngna muchungo, da kotorno, tei joto tongnai Tipra Mothani taklaini main vision document norokni sanmung tam tong, bobono priority rijak. Dui tinta abo kisa saklai khe chanai. Chwng chini main mission document je chwng chini to issue, one issue, one issue chini nangkukmani issue no Greater Tipraland, constitutional solution, Greater Tipraland manani nangnai. Wngya khe chini hostito rokha wnglak. Jati, jonojati jotono oboi pokheni bisingtwino chwng development khainani, rokha khainani, tongnani, chanani, sikha, bibinno agao thangnani no chini main demand Greater Tipraland. Next chwng tongo, tabuk chwng je Tripura rajyo o ST backlog quota Bidhan Sabha theke sorkar, CPM sorkar thangkha, BJP sorkar thangkha, chini backlog quota no borok phobwi tong. Omono Maharaj sakha poriskar babe agami nirbachon ni poreo chwng Tipra Motha sorkar achukmani, sorkar jokhon tini no achukha hwnmani date ni simi after 150 din, 5-6 month. Aroni bisingno je je long pending tongmani, o long pending rok khaijaknai. Abo chini kok buya. Chwng ang oroni 47 Ambasani block president wng mano. Kintu chini kok bai to choleglak, chwng sama to bisa chaglak. Tobe chini kubui kwthar dynamic leader omono saka, kubui lamano thangna nangkhe kubui samung ma khainai hinwi chini Maharaj sajak. Abo jai jai kheno khaijaknai. Abo chwng bisas tongo. Tai aroni bisingo tongo chini tabuk TTADC elaka o. Jara patta, non patta, patta mannai tongo, maya tongo. Aborokno jai jai khe after 150 din ni bisingno Tipra Motha sorkar achugwi 150 din ni bisingno jar jarni allotment abo bo rijaknai. Even sikha, sikhani bisingo tabo bahai khe chwngno deprive khai tongkha. Abono chwng bahai khe agongnai. Abo bo Maharaj saklai rikha, chwng bishesh kore development, chwng taising chini BJP takhukni thaini khanakha development ni kok, twi wngkha, current wngkha, har har goro twi sogwi kha. Sa wngkha na, jeta sokmani jaga BJP ni sasok sorkar ni neta rok, neta rok ni nokhla o sogwi khna, netri rok nogo sogwi khna hwnwi ani bektigoto Tipra Motha ni torof theke ang uansugo. Tabuk bo thangnai di. Dobora hai para o, Kulayar under o. Even Purnojoy hai para rogo, Obiram rok para rogo, electric se kwrwi kho, bai khe twi soknai. Lama se kwrwi kho, lama to pura wng thangkha, sajak kha. Obo to wng manani kok ya, kintu abo party ni neta rokni bisingtwi no wng khna, tobe ang kaisa sana naio, candidate local, unlocal. Candidate local, unlocal, chwng nukha 5 bosor, 2018 ni simi tabuk 2023. Chini borom gwnang MLA Porimol Debbarma, bo Selemani Maharani ni, bo bini Tiprasani aswkno development khaikha, Tiprasano khoti khaiwi bini fishery pond swnamnani Tiprasa rok hazar, so so loss wngkha. Obole chwng kubui nukha, obo to chini kok ya bole. Gotona, real gotona. Tabuk naidi, chwng tabuk yang bising bwsang thang naidi, Sikhari thang naidi, nini Khogendro Raja Para, Tilok Kumar Para, tai Malda, o baireo thang naidi, Twidu Para, Horinsora, thangnai mani kichu kaje ka kichu nukjak ya bole. Obono develop wngkhana je, jara contractor wngnai, jara thikidar wngnai, jara chairman wngnai, jara block ni odhikari tongnai, mondol ni odhikari tongnai, jara purosabha ni daityo gwnang tongnai, even gram panchayat ni daityo tongnai rokni bagwino o BJP IPFT sorkar phaimani 2018 khe 23 jora borokni bagwi no development wngkha. Tribal, non-tribal, jati, jonojati ni bagwi kichu ekta wngmani chwng poriskar, twi bai dudh hai khe nukha, abo kuno develop wngya, abo mitha, abo chwng manwi maya, aboni bagwi no phainai February 16 tarigo Tipra Mothano vote rinani bagwi jati, jonojati, oboi Hindu dhormo, Christian jotono, jotono naisinglaijak. 16 tarik belai din lokjak kha chini Tripura basi rok. Okay, belai hambai. Phaidi hwnkhe tabuk ang chini BJP ni bwkhak kok swngnani bagwi thangnai da hatono. Chwng saimano, BJP rok borokni nangkukjak je vision document tikhlaikha da hatono kisa thaisa thani aboni bisingo bobo important rokni botoni bwkhaktwi tikhlaijak abo kisa saklaikhe belai chakuknai. Baksa social media twi saimankha, haiphano jara saimanya rokno twini main major platform abo sakhe belai chakuknai. Hambai, ano punorai sujuk rimani. Actually, jeta ani okra rok samani ebong jeta nwng ano je question khaimani, vision document je sungmani, taklai jebhabe chini central theke rajyo porjonto je chini vision document, chwng grassroot ni hoite ebong Tista Pramukh ni hoite borok ni ja report, o report no chini vision document, tai chwng alada koira chwng vision document rok swnamya, je chini karjokorta rok, chini grassroot ni karjokorta rok, je borok tick mark khlai rinai, chwngno pointed khlai rinai, obono chwng vision document tanjak. Tei ni loge loge ang sanani koyo, tini je develop wngya kho o kok rok jehetu tubujak, ang kisa somoi nai ang sanai, jehetu ang proshno khaina nango, ang proshno khainai tini, jehetu ang as a Debbarma wngya, ang Kokborok kok suk maya, ang Halam. Tophano ang jothesto je manmani ang ani kokno ang sanai. To Bharatiya Janata Party netritwo hoite ang tini o jaga to apexis ba o jaga to ang phaijak. To prothomono belai hambai norokno. Unnoyon ni je develop ni kok sajak. To ang je ang nungmani chini raja tini onek kichu kok sajak. Ek somoyo onek kichu kok sai ADC no dokhol khlai phaikha chwng nungmani. Tabuk porjonto hoito derta bosor choli khna. To tamo khaikha borok o ADC o tongwi. Tei borokni je kok Tripura ha ba Greater Land, Greater Land issue to ang to bujiya, o Greater Land tamo ortho ang to tabuk porjonto maya kho jehetu. To bo Delhi je thangmani Greater Land, agar writing nahi dega to hum log alliance nahi karega. Je o kok samani ang tini Maharaja no jothesto ang sorman khaio, bo actually Maharaja thik no chwng jothesto sorman khaio bono bo. Actually boni je kok rok sentiment ni je nai, emotional nai, o kok rok A theke Z porjonto je anchalik ni dol rok ani bosor already ang sajak, 37 bosor ani boyos, ang jothesto nungjak, o anchalik ni party, regional party, jothesto ang nungjak, A theke Z porjonto party, borokni bumung phaltokwi phaltokwi, bui kintu eki, kintu party ni bumung A theke Z porjonto tabuk paikha. Tei bwskango tamo ta party tubui, borok tamo issue tubui, bwskango borok je am jonotani bwskango borok somporko je pahar elakao thangwi borok tamo borok sanai, bahai vote adai khlai tubunai, obo ekmatro borok se bujio. Ani kok mote ang to kunudin lama nungya, jehetu bo sakha, o Bidhan Sabha ni bisingo no, o Ambassa block ni bisingo no phaikha, bo tamo kok sakha, 10 tarik mein result hoyega, 1 tarik mein, 10 tarik mein result hoyega, 11 tarik mein hum log Delhi jaake Greater Land leke aaunga. Are, agar Tabuk porjonto 11 tarik kiya wngyar khode. 11 tarik to tabuk already derta bosor thangkha. Jotesto am jonota bujijak, jotesto borong gono debotarok bujikha, Bharatiya Janata Party je khaimani, tini ani okrarok phaimani, tini o jaga to o risa tongo, ani loge risa tongo, o risa sabo porichoi rijak. Bharatiya Janata Party phai o risano porichoi rikha. Tini chwng saimano, ese Narendra Modi ni netritwe Bharatiya Janata Party phai o risarok chwng tini porichoi rijak. Age kintu ek dirgo 25ta bosor tongphru o CPIM bam jamuna phru, o phru kintu o risarok kwrwi. Jeta real kok, o risarok kintu ek somoi kwrwi. Angbo siya. Up to angbo andolon khainai. Hi, borok bo andolon khaijak, kendro sorkar dichhe na dibe na, amo hai rok andolon onek kichu khaijak, onek kichu khun sontras wngkha. Ani real mama rok tin jon Thanabul Halampara o borok 2005 o thwijak, Kasimsora o thwikha, chini Koilan Babu Bagmara o bo thwikha, borok onek kichu Nipen Babu rok borok onek kichu ugrupati borok srishti khaijak. Tini jodi o kokrok jodi sakai, tabaisa borok na kisajak, chwng 25ta bosor develop khaikha, school khaikha, oma khaikha, ADC develop khaikha, bishal khaikha, chwng joto kisu khaikha, tamo khaikha ang borokni hoito bujinani bagwi ang onek kichu borokno koyo. Tai Bharatiya Janata Party phai o Tripura hasteo chwng 2018 cholo paltai sai chwng poriborton khlai tubumani o jaga to Prime Minister Awas Yojana ni nok prai 3 lokho upore nok rikha. Jehetu ani okra rok borong sajak proshno khaikha ano, hoito sudu BJP ni karjokorta rok nok mankha sakha, protekta ponchayat o, protekta nogo nogo tabuk Prime Minister ni Awas Yojana nok tongo, twi tongo, LPG gas connection free of cost rijak, duita bosor free of cost mairong rikha. Ani boyos ang bar bar sana nango, 37 bosor cholijak, kunu sorkar, kunu government ani boyoso 37 bosor cholikha, makna mairong riyakho tabuk porjonto, duita bosor free of cost mairong riyakho, mairong tabuk chwng kunu o jaga to colour riyakho tabuk porjonto chwng CPM, Motha, haitwi Congress, mahai onek kichu party tongo, o party saya chwng, select khaya chwng. Protekta ni tini ani para tongo, CPIM ni onchol onek kichu committee ni sompadok rok tongo. Borok se Antodoi ni mairong free rok mano, jara onek kichu tongo gorib rok, borok bo mano, amo hai rok tongo. To tei o jaga to jehetu twi riyakho sajak, twi ni to automatically chwng sajak, twi protekta VC under o duita tinta koira deep tubewell chwng rijak. Khana bo thangkhai phunuk mano, omo hai borok jehetu sajak. To kaisa ang koyo, jehetu Bharatiya Janata Party phai o Tripura hasteo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Airport swnamwi rijak. Obo kintu ek somoi 25ta bosor tongo, o phuru khai mano. 25ta bosor borokni mokol biyang tonjak. Borok ki nungya khode, o phuru to khai mano bole, borokni ichha mote khai mano. Borok MP hoite onek kichu chini bubagrani, boni buma bo to ek somoi MP already nungjak. Bo to revenue minister already thangjak ek somoi. 1992 sono already thangjak. 1992 sono CPIM ni amolo ek somoi borok sontras khlaijak. O somoi lathi charge khaikha borok, sorasori borok hamla khaikha, omorok nungjak. Tini jodi borok ichha khaikhai, o jaga to Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Airport namakoron khlai rijak. Gondasarano Gonda twisa swnamwi rijak, Narkal Kunjo swnamwi rijak, tini naidi dirgo din borok chini takhukrok Bru sornathi sai tongo, bo jagatni Mizoramni chwng tubujak, ek somoi CPIM ni amolo borok sornathi, even chwng tini Kanchanpur jaga to, Khedasora jaga to borok usuk hajar hajar poribar tongo, obo somosya somadhan khaimaya. Tini Bharatiya Janata Party phai, tini Harduklob area jaga to chwng hajar hajar chini takhuk Bru sornathi rok borokno settlement khlai rijak, tei onnanno jaga to yango Sere Charmel side o bo chwng rikha. Omo hai rok onek kichu tongo. Tini naidi, ai ono onek kichu khai thangjak ang tei saliya, tei ono kok tongo, tei tini naidi o jaga to PM Kisan, Prime Minister ni PM Kisan, protekta nogo jara patta holder tongmani, o jaga to chwng kunudin party kunudin chwng select khaiya. O jaga to CPM, o jaga to Motha hini, o jaga to TMC hini, o jaga to Congress hini chwng saya. Protekta account o ekta bosoro 6000 kora rang protekta account o direct chwng habinani rijak. O jaga to jodi chwng tongkhai, chwng jodi 25ta bosoro ekmatro am jonota, gono debota rok borok shanti sompriti manjak, CPIM ni yakoni, borokni yakoni ekmatro shanti babe tongjak, borok dirgho 25ta bosor chada julum khainani, chada baji khainani, nari somiti hoite, DFY hoite, riska shromik hoite, onek kichu borok chada julum khainani, protekta PS o, protekta office court kachari adalot o, maser mas PS o kaisa kaisa PS o borok target khlai tongo. PS o protekta thana rogo borok target khlaio. Protek maso 15,000 koira borok submit rio. Sabono rio party ni fund. Omo hai onek kichu khaijak borok. O bam jamonani borok muktidata manjak. Oboni bagai, okay, chwng jothesto. Oh, ang kisa kwtal kok swngsinai, kok hwnkhe abo hai, je chwng saimano tei naitongnai rok joto saimano 60ta kendro hai da jotoi. Aboni bisingo sana thangkhe abono half jodi khaikhe 30, 31 khaikhe na je 31 o kwchanai bono hapang khainai, government form khainai hai diba? Nwngle bwswk lead khaina, khaida to hai ma tong? Just short form khe sajdi. Sara Tripura de naki only Sara Tripura no? Sara Tripura actually chwng IPFT rokno chini jehetu dormo jut, borokno pas pasta no rijak, jotono sio IPFT no ri. Chwng sara Tripura 48 hoite 49ta seat ason dokhol khlaiwi bwskango chwng joy lab khainai o Tripura hasteo. Hoito percentage kisa kominai, tobe chini ason kunudin komi glak. Tripura hasteo poddo phul jothesto wngnai, o jaga to khumbu barno punorai chwng sorkar tubu mannai, obo ani asa. To kaisa oboni loge loge ang sanani koyo, jehetu Tripura Mothani borokni je kok samani, tabuk actually anaros season hongya, tabuk anaros phol kwrwi, tabuk anaros ni phol paikha, sudu anaros ni kata no tabuk am jonota ebong gono debota rok borok jothesto bujikha, biyang thangnai kunu podokhep kwrwi borok ekmatro Bharatiya Janata Party borok phai punorai chwng sorkar gothon khainai. Okay, do aboni bisingo tei kaisa swngmung nono swngphinai. Aboni bisingo sana thangkhe ST seat 20 haya da? Tiprasa khatinjak achukni 20. Aboni bisingo BJP IPFT mili koita manani expectation khaina? BJP IPFT jotoi to ST seat 20 haya da? Aboni bisingo koita manani asa? ST seat 20 je tongmani, ST seat 20 tongmani 18 dokhol khainai. Obo challenge ang khai mano, 18ta seat tubui phainai. If tomung jodi norok BJP IPFT government tomung 26 mankha, hwnkhe norok kebo jut thangnai da? Obo je jut ni kok ang samanliya, jehetu ani high command rok tongo, borok je dol siddhanto khainai, omono chwng agree, obono chwng raji tongo, jehetu chini double engine sorkar, chini manoniyo, chini jehetu mukhyamantri tongo, chini je pradhan mantri tongo, borok je decision khainai, omono chini decision. Okay, belai hai phari khe ang, chwng Tipra Motha ni bwkhak swngnani bwkhak thangnai, kwbangma issue problem jwngjal kwbangma to khna laikha. Hai phano ang puila Tipra Motha ni bwkhak teisa hainai swngnani bwkhak thangnai je, nini o kendro 47 Ambassa o to sana thangkhe nwng saka 51,000 saka hai da voters tongmani. Aboni bisingo koita vote mano tong, no, mani kwplai wngkha tong? Belai no hambai. Chikon chikon kheno short short kheno answer ma rwlai sini. Question, question rinani khe to taising chini Tipra Motha haphango phaimani tamo khaikha? Prai der bosor. Obo bo short khe sajidi kisa. Kisa sanani. Tipra Motha haphango phaimani, Tripura rajyoni budget 26,800 koti taka. Jodi 31% jodi mannani, rinani chwngno, chini ST back, ST ni reservation jodi 31% jodi wng tongkha khe rang bo wngnani kok le na. Hwnkhe chwng 31% jodi rang Bharatiya Janata Party double engine sorkar, o double engine sorkar jodi o chwngno 31% khe rikha khe after 9,000 ba 10,000 koti taka chwng 31% ni hisab khaikha khe chwng ADC o rang manani. Rang borok bwswk rikha, rang rimani bisingo borok 619 koti taka. Something chini 550 koti taka hai salary, pension, nana rokom itadik sitadik 550 koti taka hai thango. Baki tai bwswk tongkho, abo to social media ni bisingtwi no kawan khaisidi. Aroni bisingo chwng Tipra Motha sorkar phaimani bisingtwi o Apollo hai branch no TTADC o Khumulwngo, Khelangbar hospital o chwng branch khai rikha. Even chini tabuk TTADC ni under o chini hospital pasta jaga o khaijak rikha, ambulance already rijak kha. Chini Tiprasa rokni bagwi belai chini Dholai district hai rogo malaria, meningitis ni bagwi belai bemar manjagwi tongmani jaga o chini Sikari o bo kaisa khopjak kha, Sikari bari under o. Hwnkhe chwng aro nugo je hospital tangnani chini sikha development khainani bagwi chini Khumpai Academy ni branch prai atta jaga o khulok rijak kha. Student 200 jona chwla bwrwi jotono aro hostel o tongwi gorib gojra BPL poribar bwsa sundari bwsarok porinani bagwi chini TTADC uansuk kha. Chikon sa rang bai. Tobe tai kaisa chini takhuk samani je, tamo hwnai chwng chini taisingo chini media takhuk je question khaimani 51,187 voter. Aro bwswk casting bai painai ba bwswk margin bai painai. Ang taising bo saka poila o ST vote 26,987 vote. General OBC vote 24,260 vote. Aro chwng count khainai, jodio no BJP ebong CPM, sohor jonojati, o jonojati, Tiprasa jotono miliwi taklaio, Tipra Mothano no taisa ang saka, taisingo bo 16 tarik February, khub important somoino jora kahamno naisingwi wanjwi Tiprasa jotono naisingwi tongo. Chwng oro o chwng chikon party. Kau kotor kono mote saya, chwng samung kau sanai. Chini Tipra Mothani ideology no omo. Chini Maharaj bo obono sao, chwng samung bisi wngna nangnai, kau kom wngna nangnai. Chwng oro o tabuk 51,000 jodi o casting wano 45 ba 46 casting wngnai, 45 ba 46 casting o chwng 20 theke 24,000 vote manai chwng toplai wngnai. Chini abo nichit 100% chwng bisas, chwng taising no ang poila no saka pahar wngthok, somotol wngthok, jai jaga o thango, BJP ni kok wngthok, CPM ni kok wngthok, borokni abo ja jani ideology tongmano. Tobe hai phano borokno BJP ni takhuk rokno ang kaisa no swngnani muchungo, 2018 salo 299 ta oko agenda twi phaimani. Tamo khaijak kha, miss call bai chakri, bosoro 50,000 chakri. Obo to kichu khaijak liya, bura buchuk bata, bidhoba bata, per month 2000 khai rinani kok. Abo to kuno bastobayono nukliya. Tiprasa rokni jaga o tabuk ST elaka o, abo bo ang sai mano, chini 47 Ambassa o village committee wngkha khe 17 ta. General 10, general satta, Purosabha ekta. Aroni bising totally 27 ta GP BC Purosabha miliwi tongo, aroni voter no 51,187. Obono chwng count khlaio, chwng 22 theke 24,000 vote mannai, chwng bui hai kotor party hai saglak. Okay. Ojono no sanai chwng. Okay, to tei kaisa swngmung wngkha je Tipra Mothani bwkhaktwi to jotoi 42 ta seat hai khe yapharkha kendro hai da. Aboni bisingo sana thang khe to tei 18 ta hai blank hai diba? Tomung norok, Tipra Motha 18 ta bai to 18 ta tomung seat mankha. Tei 13 ta to sana thang khe blank tongo. Tei 13 ta tomung blank ni tongkha norok a blank no fulfill khaina bagwi hai khe ba government form khaina bagwi kebo bai attach wngwi thano bomo hai feel abo. Abo to chwng je chini Maharaj jeta decide khainai, chwng Maharaj no na obono kubui nuk khna. Maharaj tabukni je 2023 nirbachon ni, oro khe sobse bwrwi sunduri bwrwi Maharaj. CPM sotono Maharaj no kaijaknani bagwi, BJP sotono Maharaj no kaijaknani bagwi. After Delhi obdi twlangwi thangjakha Maharaj kaijaknani gosiya. Maharaj tamono nai, ang kaisa no naio, norok jodi no ang bai sottikari kaijaknani muchung thangkha, ang Greater Tipraland nango. Constitutional solution khainani bagwi ang Greater Tipraland no number one. Kaijaknani kaijakya kau sukruwi rinani abo uloni kau. Tobe taisa chini BJP ni takhuk kaisa samani, abo bektigoto chini wngkoi kunoya, kintu BJP ni takhuk samani je ST seat o 18 ta, BJP IPFT sotto jut. Sotto jut khainai rok abo ulta phano wng mano. Tu wngwi yang Tipra Motha 18 wng mano. Abo to kuno gonotontro desh o je voter, jara voter tongnai rok, 16 tarikh o vote rinani naising tongnai rok already naisingwi tongjak, ha bai dophano dikhe rinani bagwi, constitutional solution no mannani bagwi, Greater Tipraland no mannani bagwi sudu 16 tarikh no naising tongo. Okay. Belai hambai phaidi hwnkhe tabuk chwng CPIM ni bwkhak thanglainai. CPIM le bomo hai uansukmung borokni khuktwi paithak khwnalainai. Aboni yagulo khoroksa khoroksa khe o kendro no tini tam kok kwcharmung tongna muchungo ang, chini oroni je BJP Tipra Motha tei CPIM ni samung tangnai rokno koinai tam kok kwcharna muchungo phaidi tabuk ang CPIM no joranai je, CPIM le bomo hai uansukmung twinai field o ongkhorjak je, saichung single when the government form khlai mano taklai bomo hai field. Khub belai no kaham ekta proshno khlaikha. Apni song jottono sai mano, taklai ni je chongmari o chwng yaksi bodol bai Congress chwng seat sharing khlaiwi ei nirbachon no chwng bwchakha. Chwng ei nirbachon ni modhyo diya prothome no ei Tripura rajyo je dirgho 5 bochor borokni je gonotantrik odhikar, o odhikar no phirogwi rinani bagwi Tripura rajyo o thangnai 5 bochoro kuno gonotontro kwrwi, borokni kok sanani odhikar kwrwi, borokni kuno bini ainni sason ei Tripura rajyo kwrwi, abono protista khainani bagwi chwng sara Tripura rajyoni jara dhormo niropekkho shokti tongnai, borokno chwng jottono ei chongmarini modhyo diya Tripura rajyoni ei odhikar, borokni je odhikar, abono phirogwi tubunani bagwi chwng ahobban narwgwi, chini ei ahobbanno sarari chwng bai Congress rok borok jog wngkha. Chwng Maharaj bai bo kok salaikha, Maharaj ni oro je bini protinidhi tongnai, saka je likhito Greater Tripura Land ni protisruti maya sak chwng kebo bai alliance o thaya. Chwng Maharaj no saka, jehetu Greater Tripura Land ni likhito protisruti rinani, abo chini dara sombhob ya, abo kendro sorkar ni bepar. Kintu greater development ni issue jodi sago tubui phaikha hinkai, o jaga chwng norok bai ek. Abo no twiwi no chwng bishesh khlaiwi ei nirbachon no bwskango twiwi je ani takhuk Mothani bobo saka je thangnai 5 bochor age 2018 salo BJP bai IPFT, IPFT rok Tripura rajyo, Tripura land, BJP rok 299 ta protisruti. Ei 299 ta protisruti ni moddhe jemon miss call no chakri, prothom cabinet siddhanto ni moddhe diyano soptom beton commission, protekta jubok juboti rokno borok smartphone rinai, chakri kaisa khai rinai, bosoro 50,000 chakri rinai, kintu tini 5 bosor ses wngwi agami 16 tarik tei 10 din, 9 din pore nirbachon wngnai. Bongni ekta protisruti bo borok puron khai maliya. Kintu chwng jara yaksi bodol tongnai, chwng ei nirbachon no bwskango narwgwi chwng saka je bishesh khlaiwi ei Tripura rajyo o jara chakri khlai tongnai, borokno onek oroi poroi khlaikha. 10,323 jara chakri khlai tongnai rok bongni chakri thaka. Borokno phirogwi rinai hin saka, kintu riliya. Chakri sannani thaka, latha bai police no ri buri o yakonoi onek amai khe phwrwngnai sikhok rok, sikhika rok, borok o jaga opomanito wngkha, borok hospital o kwlaikha. Kintu chwng saka, chwng jodi sorkar o phaikha hinkai chwng ei chakri rokno phirogwi rinai. Tei jara kormochari borokni je sorkar kisu niyom je poriborton khlaimani, je chakri khlai tongnai thwikha hwnkhe bini nogo bini poriborte chakri rinani je bebosta, agi Bamfront sorkarni amolo tongmani ei sorkar tisai rikha. Amorokno chwng taisa phirogwi rinani hinwi chwng chini nirbachonni istiharni moddo diya chwng jotono no saklaikha. Ei sorkar phaimani pore ani takhuk Mothani bobo saka je bura buri chukrokno ei Bamfront sorkar 33 ta batani moddo diya prai 4.5 lokho amohai bata rimani BJP sorkar phaiwi 2000 taka rinani onek durer kok, borok o batani modde se prai 1,24,000 amohai bata mannairokni batano tanwi khibkha. 2000 taka rinani hinwi samani abo bo kisudin age nirbachonni age borok 2000 taka sei bata rikha, kintu abo bo baksa mano, baksa tabuk bo maya. Jara kam khai chanai para o bigra koroi borok, bishes khlaiwi chini upojati ongsoni borok rok, jara pahar porboto tongnai, besirbak kheto koroi huk khlai chanai, bosorni besirbak somoi kam khlai chanani nango. Bamfront sorkarni amolo jara patta manjak tongmani, ei je patta 2005 salo abobo lorai khaiwi akunoi kendro sorkarni thani Bharatborshoni songbidhanno songsodhon khlaiwi jara upojati ongsoni borok rok, borok jara adi hoite bosobas khlainai bolongo, borokno odhikar dinani bagwi je ain, aboni moddo diya Tripura rajyo o prai 1,34,000 poribarno pattani bebosta khlai rikha. Ei patta rimani pore, ei patta jara manjak, kagoj lapsa manma bai to bini kunu development wngya. Chwng porikolpona khlaiwi akunoi kendro sorkarni thani o somoyo bo rang sankha. Kendro sorkar jodi rang riya hwnkhe, bomai khlai borokno o jaga o bibhinno dhoroner bag bagicha khlaiwi, orthokori phosol o jaga khlaiwi borok jahate nijini yakungo bwchai mannani moto bebosta khlainai. Kintu 5 bosoro ekta patta rinani bebosta borok khailiya. Borok abaino tabuk je ei 5 bosor tamo khlainai, borok ei nirbachonni bwskango kaisa protishruti borok tabuk tei borokno rinmaya. Chwng saka, chwng phaikha hwnkhe jara sorkarni bibhinno doptoro je shunno pod tongmani, sei shunno podrokbo chwng puron khainai. Ebong je ST quota jeta tongmani, sei ST quota rok chwng nukha thangnai 2021 ni prai sheser dike je nini panchayat supervisor 111 jon o jaga podonnoti khaimani. 111 jon ni moddhe jotoi 13 jon je o jaga o upojati ongsoni borok rokno o jaga podonnoti khaijakha. Jodi roster manikha hinkai 31 shotangso jodi manikha hinkai 111 jon ni moddhe 36 jon mannani kok tongmani. Tini jara oro BJP ni protinidhi borok sao chwng jonojati rokni bagwi omohai khlaikha, somuk khlaikha, kintu naidi jotto jaga se chini jara jonojati phano hindi, upojati phano hindi, adibasi phano hindi, chwngle tabukbo uklogono klaijak. Chini bagwi kendro sorkar wngtho, rajyo sorkar wngtho, borok sudu bumung paltokma bai chini jonojatini, chini upojatini, chini bukung bararokni aboni kuno development wngna kwrwi. Development khainani hinkai bini bagwi ekta kormosuchi tongnani nangnai, bini bagwi amai khe samung tangnani nangnai. Bumung paltokma bai o jagao kuno Tiprasani kuno development wngnani kwrwi. Okay, phaidi khe chwng last bwkhak thanglai chini o kendroni lukurokno twi nwng tam kok kwcharmo tongnai se CPM ni samung tangnaini tam kok kwcharmo tongnai election no twi. Last question. Ase kolok liya chikon sakhe kok kwchar sidi. Ei elakani lukurokni thani ani kaisano koimung tongnai. Apni songni dirgho dinni obhiggota, bishesh khlaiwi 47 Ampasa, ei Ampasa elakani joto lukurok thani ani abono koimung tongnai. Taisa jodi chini yaksi bodolno ei 47 topsili je upojati songrokkito asono jodi jiti rikha hwnkhe, taisa chwng ei jati upojati uboy ongsoni bishesh khlaiwi chathai nungthai tei samung chwng sikha aboni bagwi chwng samung tangnai. Ei samung chwng age bo tang thaka, bwskango bo chwng tangnai. Apni song jotoni thani ani koimung, tongnai agami 16 tarik je chongmari, o chongmari o taisa chini oroni je prarthi Omolendu Debbarma no Aturakachi o vote riwi akonwi joy jukto khainani bagwi ang e channel ni madhyome jotoni thani no koi horo. Phaidi belai hambai, phaidi khe tabuk chwng Tipra Mothani bwkhak thanglainai. Paithak, chini o kendroni lukurokno tamo kok kwcharmung tongna muchung ang dagotono yapharnai, please. Chikon second. Belai no hambai, chikon sa to jora rwjakha, belai ani kha kwchangkha. Tobe ang kaisa no tei kaisa question gap wng tongo. Jeta Reang soronarthi rok, Mizoram ni phainai Reang soronarthi rok ni taising chini BJP ni takhuk kaisa saka, Reang soronarthi rok ni bagwi tongnani, chanani, nungnani joto every bebosta khaijakha BJP hapang sorkar bai. Abo ang je nukmani, ani je mokolo practically nukmani tabuk prai Reang soronarthi ni voter 13,000 voter, 13,000 ni kisa cross wngjak joto voter kasayakho tabuk 13,000 kasajak. Aroni bisingo prai noita para o para tangjakmani, aro tabuk borokno proti manno 5000 ba 5000 khe rijakmani per family o. Abo per family o prai tabuk 10 theke 11 mas gap. 10 theke 11 mas gap, chwng tabuk din hajira khaiwi chawi tong se banchaya wng tongo. Borok to din hajira khaina buya, tamo buya, oroni porang kobong wngya kho, hwnkhe jekuno kam khai chanani bo idea rwmaya kung tong thani o, jodi 10 10 mase jodi gap khai tongjak khai per family o, bwsa tongo, bwtwi tongo, jotono tongo. Hwnkhe chwng aro o bahai khe chini BJP ni takhukrok Tipra Mothano vote riglak ebong BJP no vote rinai chwng se unnoyon khaikha. Unnoyon to borokni manthai, central government ni special package manthai no se borok bonchito khaiwi, o bonchito ni rang bai tabuk nirbachon no BJP IPFT sorkar rajniti ni khaina nai tongo. Even hwnkhe tei kaisa ang last o obono joto chini 47 Ambassa ni voter rokno, CPM khaitho, Congress khaitho, BJP khaitho, TMC khaitho, bibinno nirdol khaitho. Obono no ang kaisa Tipra Mothani pokho theke kwcharnani naio. Chwng phainai 16 tarik February o kubui kwthar salo chwng CPM no naikha, Congress no naikha, BJP no naikha. Aboni bagwi no sara elaka o Tiprasa jaga wngtho, Wanjwi jaga wngtho, Thuruk bosong jaga wngtho, Mugli bosong wngtho, Hindu, Christian dhormo joto jaga o no aro je chini Tiprabasi ni rajyobasi rok 16 tarik February no naisingjak, o je 42 ta je chwng seat prarthi rimani, o jaga ni chini Wanjwi dopha Tiprasa bosong jottono jeta voters, India nagorik wngwi voters jara voter I card mantainai rok 16 tarik February naisingjak. 16 tarik February o chwng vote rinai, March ni 2 tarik o Tipra Motha 34 theke 36 ta seat nawi kwplai wngwi chwng bijoy mala rinai hinwi chini Maharaj no chwng obono chini kwcharmung Maharaj no khulumung yapharwi tai Tiprabasi no bo omono khulumung yapharo. Okay, bai, hingke chwng last tabuk chini BJP ni bwkhak thanglainai, BJP paithak chini o nai tongnai kendro no twi tamo kok kwcharmung tongna muchung. Please, dakti phat phat khlaina ma salai chini tang khe jora bo actually, khlai jama. Sure. Borokni je question mutabek no ang answer rina nango. Baidota je samani to ang nungmani to actually o jaga to prothom no ang chini Tripura Motha no ang question khainai. O jaga to 26,000 jehetu jonojati tongo. 26,000 ni to borok no ki 25,000 mannai. To borokni vote rok tubui borok 25,000 vote adai khlainai. Sudu borok se sai mano. Actually ang to bujiliya. Biyangni voter rok tubui borok 25,000 adai khainai. Obo ani kaisa question. Tei ani okrarok jehetu sajak, upojati hinwi to ang to bujiya. Upojati ortho, upojati means, what is the meaning of the upojati? I have to know the question. Upojati means, I have to ask the question by any means. Upojati means what? Upojati means backfoot, jara ekdom bujiya. Borok upojati, usuk chini develop ba usuk educated person tongo, usuk literate person tongo in Tripura hasteo. To upojati tabuk porjonto upojati sai tongo borok. To upojati hini to chwng to saya jonojati. To haisa jehetu question phaikha o jaga to question answer to rina nango ang. Jehetu thansa hini ADC nirbachon pai koita nok sokha borok no kisa question khai nang. Thansa hinwi koita no fishery o borong bithi ri o jaga to aro usuk twi thangkha, rubber bagan rok, nok rok, usuk chini jonojati ni hoite usuk borong khotikarok wngkha. O kok rok no to biyang kubui to borong pongkhai to wngya. Oborok ang kisa jora nanani. Ang to jehetu ani kok paiyakho. Takhuk jeta nok sokchajak, ani kok jehetu paiyakho, bo to mane khe to obo totally false. Obo Tipra Motha je ADC o hapang phaimani. O Tipra Motha o hapang sorkar phaimani kono BJP misil khaiya. BJP sorkar, BJP party hai bike bahini, gunda bahini, bibhinno jaga o marpit, danga changa, every BJP ni party ni kok abo BJP ni bo bisingo tongkho. Abo BJP ni bisingo BJP tongkho. Taise tai kaisa chwng sanani naio, 25,000 Tipra Motha bahai khe vote mannai. 25,000 BJP, chwng to sudu Tiprasa ni bagwi vote lorai khaiya bwle. Chwng to Tiprasa ni sudu vote lorai khaiya, Tiprasa ni jodi sudu vote lorai khainai khe ST constituency 20 ta seat no chwng phaikamo. Chwng tamoni bagwi PLA 42 seat o vote nomination. Nwng to chini BJP ni takhuk saka bahai 25,000, 51,178. Ei aro o chwng tamoni bagwi 25,000 mai ang nai ba? Chini Maharaj to communal rajniti, borok se tabuk communal sai tongo. Bahai khe Tipra Motha 25,000 man, 25,000 tamo 30,000 bo man mano. 30,000 bo man mano. Tiprasa tamo, Tipra Motha ki 47 no 25,000 mai maya khe sima bodo de swijak tong. Thansa hini, thansa biyang phaikha. Thansa, omono thansa. Chwng saka thansa, Tipra Motha ni bising saka. Chwng wanjwi siya, Tiprasa siya, jati siya, jonojati siya, chwng thansa, chini Greater Tipraland ni issue twi chwng movement khaio chwng. Omo to thansa to nwng se swkak tongo, nini question no chwng sai mankha. Je BJP Jonojati Morcha, tini naidi wansa busuk, nwng nije sao, BJP Jonojati Morcha hinwi nwng nije khud no kosai tong. Jonojati Morcha ni meaning tamo? Jonojati ni meaning tamo? Abo chwng clear wngnani naio, takhuk BJP ni aro. Abo jonojati, upojati, tamo jati, tamo jati, chwng Maharaj to obo saya. Maharaj kaisa no sao, pichhe tongnai je jati. Wanjwi wngtho, Thuruksa wngtho, Tiprasa wngtho, Mugli wngtho, Muslim wngtho, joto je odhikar maya tongnai rok. Aboni bagwi fight khai, hostito rokhani bagwi fight khai tong. 42 seat o tamoni bagwi seat fight khai. Tabuk chini BJP ni takhuk kaisa sakha. Chwng, ang abono no bar bar question khaina naio, 51,187. 51,187 vote. Aro tamoni bagwi Tipra Motha 25,000 maya hinwi swijak de tong. 30,000 bo wng mano. 35,000 bo wng mano. Sudu BJP, BJP National Party khai khang khai, oro 47 Ambassa o 48,000 mannani abole sabo songbidhan o swi tongkha. Abo jumla, abo tatal, abo 16 tarik February o no jonosadharon, jonoanata, borok no jobab rinai, March ni 2 tarik o no Kulai math o result phainai. Abo swk no chwng sanan naio. Oro bile ang BJP no kisa last jehetu bo jehetu sajak Greater Land dabidar, jehetu o jaga to question phaikha. Obo to Greater Tipraland to chwng sudu Tiprasa ni bagwi ya ble. Greater Land. Greater Tipraland mankha khe sudu aro Tiprasa tongnai o kok to wngya ble. Maharaj bar bar sai tong, Maharaj oitai policy Greater Tipraland jodi hoyei thangkhe sudu Tiprasa rok jono no. Tini bubagra Bangali bai hok, Muslim bai hok, Khristan hok, Hindu hok, Buddhist hok, sob Kumbila Bangladesh no dabidar. Jati jonojati Mizoram, Mizoram Rengdil dabidar. Mizoram Rengdil dabidar. Jodi Assam o Manikbon dabidar. Bangali bai Tipra Motha Assam o Manikbon dabidar. Keno Rengdil dabidar. Keno Khoyakpur Kumbila Bangladesh dabidar. Jodi Kumbila Bangladesh dabidar kichu khai khai. ওইটা তো আপনি BJP, যেহেতু সংবিধাননি সম্বন্ধে আপনি যাই বলেন, এটা আপনার মুখের কথা, আমরা কোনো Tipra Motha হোক, CPM হোক, এটা accept করতে পারেনি, পারে না। Ani mukher kotha obo to kunudin kok wngya. ওইটা তো কোনো আপনার যে বক্তৃতা করছে, কোনো যুক্তি পরামর্শের কোনো কথাই নয়। Last night already he's waiting for press meet. I have to know Kumbila Bangladesh. Jodi Kumbila Bangladesh jodi o jaga to দখল যদি খাইনানি এটা বলতে চেষ্টা করেন, ইতিহাসে চেষ্টা করেন। আপনি o jaga কতর নামে, মহারাজা বীর বিক্রম সেনাবাহিনী নাই, এয়ারপোর্ট নামে, ভারতবর্ষ সেনাবাহিনী নাই, সমস্যা সমাধান হয়নি, ওইটা হইলে বলেনি। আপনি ভারতবর্ষ সেনাবাহিনী নাই, বলেইনি। Kumbila no jodi dokhol khainani khai, he, to kaisa Mizoram Rengdil, Mizoram Rengdil no bo sajak. Mizoram Rengdil bo ang dabidar tongo. Mizoram Rengdil আপনি ভালো করে ইতিহাস পড়ুন। Mizoram Rengdil jodi আপনি যদি একটা কোয়ালিফাইড লিডার হয়েই থাকে, জনজাতির লিডার হয়েই থাকে, জনজাতি সম্বন্ধে বুঝেন, দেশের আইন কানুন বুঝুন, ওই স্টাডি করুন, তারপরে এখানে টক শোতে আয়েন, আগামীতে আবার কিছু স্টাডি করে আয়েন। Ang individual attack khaya ang. Ang jehetu ani kok request khayo ang, jehetu Greater Luian ni issue, individual ang attack khaya. To jehetu Rengdil no nai borong issue khai kha. Ang last night already press meet nayo. Tini phungo bo ang sai mano. Ani talk show to time ni bising jehetu Rengdil. Aro ang kaisa sentence layo. Rengdil no bo Greater Tipraland je Ambassa ni chabi motor o Baghmara o cholio. Rengdil no issue khai mano. Ambassa o chabi kaisa motor o kha, Baghmara chole kha. Rengdil no issue khai mano. Same person. Rengdil no issue khai mano. Ang songbidan mutabek kok sanai. BJP no koine paithak, tamo kok songbidan mutabek ang kok sanai, Rengdil no issue khai kha. Mizoram government should be enter, Bidhan Sabha o hapna nangnai, Bidhan Sabha o pass khaina nangnai Rengdil o borong agree or not. Borong jodi agree ongkhai, Rengdil he chini bubagra sorman khaio chwngbo. Rengdil no issue khlai bo already he istihar swnamwi rijak. To chini Assamo, Assamo Manikbon, Manikbon ni ortho tamo, Rengdil ni ortho tamo? Thik ase, ang Rengdil ni ortho sanai. Rengdil ortho, ek somoy boni bupha, o jaga to onek kichu swnamjak, Rengdil, that means Rengdil. Do, onek itihas tongo o jaga to ang saya, kolok kok saya, Manikbon. Manikbon actually boni buphani, jehetu bumung o jaga to ek somoy bo bosobas khaikha kisa koyekta din. Omo hai twi bo issue khaijak. Kintu last, last tam kok Bidhan Sabha hapna nang. Last tam kok kwcharo chwng audience rok nini kendro no twi tam kok kwcharo chwng please, BJP no koinai last tam kok kwcharo chwng 47 nini kendro no tini 51,000 je jonota rok no tam kok kwcharo chwng please. 51,110 tongo, jehetu voter 51,110 jehetu tongmani o jaga to chini AMC area, Ambassa Municipal Council area, o jaga to 13 ta ason chini dokhol tongo. O 13 ta ason ni sudu chini je wansa rok chini Bharatiya Janata Party nisthoban daittoban karjokorta rok o jaga to tongo, 11,000 something voter tongo. O 11,000 something voter rok bahai chwng gena rongnai o kok ta, jehetu nwng sungkha no ang sanai. O jaga to 11,000 voter tongo, 11,083 something tongo. Accurately, I can say, jehetu o jaga to 11,000 tongo voter, o jaga to 9,000 100% ani confident, jehetu AMC ni elaka chwng vote adai khainai ba am jonota gono debota borong vote rinai, bwskango phainani 16 tarikho borong ready to vote BJP tei Khulai belo, Khulai belo, Khulai elaka hospital district, hospital area belt o tongo, o jaga to 3,000 something voter tongo. Mechuria, Morasora road from Balaram to Simbusak, last Simena, 47 Simena tongo, even foot bridge tongo, Janthum o yango 47 seat, yango Dolai nodi tongo, yango nodir pub par. O yango totally tongo 5,000 something tongo voter. O 5,000 something je voter tongmani, o jaga to 4,000 voter mannai, yangni chini 3,000 voter mannai, oroni 9,000, 3 and 4, 7, 9, 16. Jonojati ni 26,000 ni o jaga to jonojati ni 8,000 voter mani chwng 23,000 lead khlai chwng pass khainai, obo confident 100%. Joto borok samano ese ani rajniti kom mano, ani oitihasik jinis, itihas jinis, onek kichu ani obhigota kom mano. Tobe ani jehetu okra tongo, ani buphani age level jehetu usuk ang individual effect khaya, bono touch bo khaya, jehetu rajniti ni bisoy ang saya, jehetu 47 o seat ni bahai chwng lead khainai, o lead wansa biyang side o thangnai, obo chwng 100% sai mano. Ese Chini takhukrok jehetu sakha, chini okrarok, chini jehetu CPIM rok, borok naki omo khaiya, borok bahai phainai, o jaga to kok sanani bagwi se borok kuno din tei phailiya. To o jaga to joto pahar elakao, sohor elakao, gram elakao, joto nogo nogo BJP meeting thangna nangya, misil thangna nangya, andolon khaina nangya, achuki achuki joto chwng rijak. To o jaga to naidi, tini je prakton CM tongmani, chini honorable je tabuk MP, chini Biplab Kumar Deb bo tongphuru 3% kormochari ni hoite bo DA rijak, Manik Saha je phaimani, totkalin je tabuk phaimani je chini mukhyamantri bo phai 5% rijak, tarpore bo bigoto koyek mas ni age bo already rijak 12%, oitihasik kaisa, bo chini kormochari ni hoite rijak already 20% already kormochari ni DA rikha. Okay, sir, chini naitonwi bo saimankha je 47 kendro BJP lead khainai ni confirm bo declare khaijak, phiya abono twinai paithak lukurokni yaksi bwthaini bisingtwi saimalainai bwskango sabo o kendrono nai tei sabono tubunai. Tei belai kheno hambai chini BJP tei CPIM tei Tipra Mothani joto adong sono jorani nangkukjak kok saklaimani bagwi. Phiya bwskang 47 Ambassa kendro le tong kosong tongnai lukurokno abono tini srai srai khe o kendro samno kwplai khainai abo joto nai tongnai khe bo kendro borokno saimanai. Aswk jora sawino chini tinini pandano paikha. Thank you, tei jotono belai kheno hambai chini panda nai tongmani bagwi.